Дела хьахош ву ша бохуш, мохь бетта волавелча, Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла цунна? Хьан АллахӀ къора ма вац. Хьан АллахӀ дика хезаш ву хьуна. Хьан даг чохь дерг хаьа АллахӀна, мохь ма бетта меллаша ала. Яъни, вай мел меллаша ала, вай мотт ца хьебичи, вай ойланаш тӀеӀитталуш ву АллахӀ. Цундела дукха вешан сужудехь вай АллахӀе деха деза. Вайшна деззарг деха деза вай оцу сужудехь. Дуьненах хир иза, вай дуьненах дерг доьхучун ларлуш деха деза. Муха? Я АллахӀ, суна фитна ма де ас доьхуш долчу хӀуманна. Цуьнан хӀуманна со лай хир воцуш долу. АллахӀа вайна даьхкина ма дац. Дала вайна хьарам ма ца дина дуьне лахар, дуьне дезар. Шайн дакъа хьаэца дуьненах ма боху Дала. Делахь, цуьнга ваьш Ӏеха ца дайта. Оцунна доӀа дан деза. Даьхнаш вайна хир ду шуна. Рицкъа вайна лур ду шуна Дала ша вайша вайна яздина. Элчано, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, кху дуьнен чуьра цхьа а адам дуьнен чуьра дӀадер долуш дац, Дала шена яздина долу дерриг рицкъ шен кара а кхаччалц. Дала шена яздина долуш долу рицкъ, ша дууш долу рицкъ дӀа а дааллалц, шена Дала тоьхна йолу хан чекхъяллалц. Вайн шадерг Дала яздинарг хьакхочур долуш ду, вайн коьрта дерг ламаз хьалашо коьрта хилар ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Бухари чохь хьадис деана ма-хиллара, Абу ХӀурайрас дийцина: Вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хиллера цхьана дийнахь Ӏуьйра ламазехь уьш болуш, Билал, Дела реза хила цунна, цуьнга аьлла хиллера Элчано, Ӏалайхиссалам: «يا بلال، حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام، فإني سمعت دف نعليك بين يدي في الجنة». СубхьаналлахӀ. Билале боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Билал, я Билал, йийцахь шена, ахь наха ца еш йолу, наха тӀе ца кхуьуш ахь еш йолу Ӏамал йийцахь шена, уггаре лаккхара хӀун Ӏамал ю ахь еш ерг?» СубхьаналлахӀ, Элчано, Ӏалайхиссалам, боху, Дала шена гайтина-кх, Билал, оцу ялсамани чохь хьо шел хьалха дӀавоьдуш. Хьо шена хьалха а ваьлла дӀавоьдуш, хьан мачийн лар хазийтина шена АллахӀ Дала. Ахь хӀун дина те цу беса дан? АллахӀу акбар! Элчано боху шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьнен чохь тӀаьхьа хьалха АллахӀ Дала ша Адам кхоьллинчхьана шел сийлахь, шел веза кхоьллина стаг воцуш. Уггар веза кхоьллина волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. СубхьаналлахӀ, цул хаза хӀун ду? Цул а хаза йоккха меттиг хӀун хир ю? Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена хьалха дӀавоьдуш ялсамани чохь хьан мачийн лар хезира шена, я Билал. ХӀун ду ахь динарг? ХӀун Ӏамал ю те ахь еш ерг? Билалас элира-кх тӀаккха: «ما عملت عملا أرجى عندي». ВаллахӀи, нахе чуьра сов яьккхина кхин Ӏамал ма яц шена, я Мухьаммад. Делахь ша хӀора ламаз мосазза оьцу. Цу ламазан ши ракаӀат суннат ламаз деш ву-кх ша, я Мухьаммад. Ша и дацахь, кхин нехан чуьра сов даьккхина шена дац ма. АллахӀу акбар! Цо деш долу ламаз бахьана долуш. Цу хенахь дуьйна шарӀ дина-кх иза. Ламаз эцначул тӀаьхьа ламаз эцарна суннат ламаз дара. Иза Билалас деш хилла иза, Элчано, Ӏалайхиссалам, сацам бина цу тӀехь. Элча, Ӏалайхиссалам, реза хилла иза. АллахӀу акбар, ламаз бахьана долуш. Цо деш долу суннат ламаз бахьана долуш АллахӀ Дала мел хьалаайбе даржа. Ламаз бахьана долуш. Ламаз юха а бахьана долуш. Хьовсийша, мел хаза хӀума ду и ламаз. Вайн ваьшна хаа а ца ло иза. Вай ваьшна догӀмашна и хаалуш дацахь, АллахӀна гергахь мел доккха хӀума ду иза. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шел хьалха дӀавоьдуш хьан мачийн лар хезира шена, я Билал, ахь динарг хӀун ду? Ламаз ду. Ламаз ду-кх цо лардина долу. И ламаз бахьанехь АллахӀ мел сийлахь ву, Билал. Дуьнен чу волушшехь АллахӀа ялсаманица кхаъ баккхийти-кх цуьнан, цо лардина долу ламаз бахьана долуш. Оцу АллахӀ Дала ма боккха къинхетам бина-кх вайх. Массо а хьолехь Дала Къуръан чохь, Суратул Бакъарат чохь ма боху: «واستعينوا بالصبر والصلاة». Аш шегара гӀо лаха, боху Дала, собаре хиларций, ламаз дарций. Собаре хиларций, ламаз дарций. Шегара шаьш хӀума лоьхучу хенахь, ламаз де, собаре хила. АллахӀу акбар! Ма доккха ниӀмат ду иза. Вайна цхьа хӀума оьшуш, вай АллахӀера бай гӀо лохуш ма дац вай. Оцу АллахӀера гӀо вай лоьхучу хенахь Дала, шегара лаха гӀо боху, ша гӀо дийр ду шуна. Собаре хиларца, Ламаздарца. Условие ю-кх вайна хӀоттийна Дала. Собаре хила веза вай. АллахӀе цхьана хӀумане вай сатуьйсуш ма ду, вай цуьнга дог дохуш ма ду, вай цуьнгара цхьа толам, ваьшна ницкъ, ваьшна рицкъ, ваьшна оьшуш долу хӀума. Цуьнгара вай сатуьйсучу хенахь, условие ю-кх вайна. «ВастаӀину биссабри вассалат». Собаре хила цхьа кӀеззиг. Сиха ма ло вай. Ламаз де. Ламаз тӀедуьллу-кх вайна цуьнца Дала. Собаре хила, ламаз де шен. Юха боху Элчан, Ӏалайхиссалам, хьокъехь, Суратул Хьиджр чохь Дала: «Ва лакъад наӀламу аннака ядикъу садрука бима якъулун». Я Мухьаммад, оцу керста наха хьуна дуьйцуш долу вочу хӀуманаш хьан дог чӀагӀдой хаьа шайна, яъни, хьо цхьа гатлой хьовзий шена хууш ду хьуна боху Дала. ХолчухӀуттуш хилла Элча, Ӏалайхиссалам, керста наха ийман ца диллича. Ца хилла, цара ца дуьллуш долу ийман шега ла ца дугӀу бохуш холчухӀуттуш. И холчухӀуттуш хилла и нах жоьжахати бахана кхуьуш. Вайх къахеташ йоьлхуш хилла Элча, Ӏалайхиссалам. Шен хьокъехь ма Элча, Ӏалайхиссалам, сагатдеш ма ца хилла иза. АллахӀа цуьнга дукха ма баьхна Къуръан чохь: «Ва Ӏалайкал балагӀул мубин». Билггал дӀааьлча ваьлла хьо, я Мухьаммад. ДӀааьлча ваьлла хьо. Кхин цхьа а хӀума дац хьуна тӀехь дӀаала. Элча, Ӏалайхиссалам, дӀа олуш ву, цара ийман ца диллича, тӀаккха холчухӀуттуш хилла иза. Царна хир долу Ӏазап шена хуу дела. Цара и вон мел дерг Элчан, Ӏалайхиссалам, дуьйцучу хенахь холчухӀуттий, бӀарзвелла дог-ойла гатлой Элча чу вирзича, Дала цуьнга синтем боссийна-кх. Синтем боссош, АллахӀ хьостуш ву-кх шен Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Мухьаммад! Я Мухьаммад! Хьо гатвалар ца гуш вац хьуна ша. Хьуна хетийтина долу цара хаза, цара олуш долу хӀума бахьана долуш хьуна хетта долу хала ша гуш ву хьуна, я Мухьаммад. Фасаббихь бихьамди раббик». Хьайн АллахӀан хастам бе ахь, «ва кун минас сажидин», шен сужуд дечарах хилалахь. Яъни, шен ламаз тӀехь латталахь. Ламаз тӀехь латталахь, я Мухьаммад. «Кун минас сажидин». Сужуд дечарах хилалахь. И хьостуш ву АллахӀ Дала. АллахӀ Дала цуьнга таж луш ву-кх иза. Цуьнга корона дӀалуш ву-кх АллахӀ. АллахӀ и сийлахь веш ву-кх, сужуд деш верг хилалахь. Шена хаьа хьуна цара хьоьга кхачийна. Цаьрга хьуна йина гатто, хало шена гуш ю боху АллахӀ. Сужуд дечарах хилалахь. Шен сужуд дечарах хилалахь, яъни сийлахь веш ву АллахӀ. И сужуд дар цуьнга далар бахьана долуш. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза цхьа къиза паччахь волчу махка ша ваханчу хенахь шен хӀусамнана Сара а эцна. И Сара хиллера, хӀокху дуьнен тӀехь цу заманахь бехаш болу зударшлахь уггар хаза зуда хилла оцу ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цуьнан зуда Сара. И шен Сара хӀусамнана а эцна, оцу керстанийн латта тӀе ваханчу хенахь, Мисар хилла и боху Ӏеламчу наха, Египет. Цигахь волу оцу ФирӀавн церан заманна, цунах дӀакхеттинера ИбрахӀимца йолу Сара, и хаза зуда хилар. Цо хӀун деш хилла? Хаза мел болу зударий, тахана цхьаболу паччахьаш санна, шен дола бохуш хилла. И шена хьакхайкхийча, эскар а дахийтина, ИбрахӀим цуьнан зуда Сара а хьалацийтина хьаялийра. Къуръан чохь деана цуьнан дийцар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь деанара, Муслим, Сахьихь Муслим чохь.